Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja cúkkurbar, 30 tarík Ogost 2019. Aijjar hóbor óilde Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonoré Arkan Times or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Bangladecót noya foóñiccé dé Cinor ambassador Li Jim loi Bangladecór Foreign Minister Dr. A.K. Abdul Momen loi 29 tarík Ogost 2019 ot dolo ói hás gorí Rohingyar mosala hól ofán mocuwara ókkol goijjé dé asé. 22 tarík Ogost 2019 ot Rohingya refugee ókkolor repatriation or karwai Bormar eçahottún toiyar asé hoi repatriation olla Bangladecór hókumotor eçahottúno karwai goijjíl dé asé. Mogor honó ekzon Rohingya ókkol wafes no za dé endilla aij foijjonto Bangladecót miliyonor uore Rohingya refugee ókkol Bangladecór hókumote asórat tokiyóddi sóli zadde yián Rohingyar mosala hól óibolla arekbar Bangladec Borma miliyóre repatriation or karwair uore mocuwara goríbor zorurot buliyó hoiyé. Zere Cinar hókumote yó Bangladecór hókumotor fúañti mozbutor sáñte Rohingyar mosala hól ofán sáñt di zaibo buli hoiyé dé yiánoré Dhaka Tribune hóborot leikké dé asé. Bangladecór fanir címar bútoror uzu góli aiccé dé Bormar zalem military navy line or sair zonoré Bangladecór hókumote bon gorí said gorédde asé buli Teknaf Today hóborot leikké dé asé. 27 tarík Ogost 2019 ot Maungdor 1 lombor gate ottún Dayawadi navy line or military sair zon speed boat loiyóre Bangladecór fanir címar uzu farai foóñiccé dé emozin Bangladecór hókumote yó bon gorí raikké buli bon goijjé dé sairó zonor military ókkol dé étalla Bormar hókumot edde Bangladecór hókumot miliyóre flag meeting gorí mocuwara gorít fare buli hóbor mazé hókumotor zimmadaror bútottu ekzone DMG t mazé zanaiyé dé asé. Mog bagi AA loi Bormar zalem military loi Arkanot mazé lorai fozzat ókkol aij foijjonto soledde ére Ogost 29 tarikor binna 11 baze Busidongor eleha Sengudong Santebrang Uyentar farar atrafot Bormar zalem military loi AA loiyóre lorai fozzat ókkol soille dé asé. Zere Bormar military hókumotor torfóttu launcher ókkol guli ókkol maijjé dé ére Santebrangor fuke asé dé Rohingya maiyafua duwar gat mazé fori zohóm loi ehón Busidongor hospitalot mazé dabai ocúk elaj gorédde asé. Zohóm faiyé dé Rohingya maiyafua dinuwó óiye dé Shamshida binti Abu Shama edde Laila Begom binti Inus buli. Ére Laila Begomor sokót mazé guli fori andár dóil ógiyoi dé endilla Shamshidar théngot zohóm loi lori sori nofarér buli. Shamshida hoódde íba 3 maicca gura fuar ma ar Laila Begom hámil ola bena hosúri zulumot asé dé yíanoré ferecanir sáñte hoiyé dé yían Rohingya Today hóborot leikké dé asé. Ar Busidong eleha Cóuren farar Óuzur Thettu Pokor takoiya Hamid Husen bin Muhammod Salam boc 33 bosór, zibá gudá sói gorédde ére zalem military ókkol aiyóre guli mari zane fúra félaiyé dé yó asé buli Rohingya Today hóborot leikké dé asé. Bangladecót asóra tokiyót loiyé dé Rohingya refugee ókkolor bútottún kessú wafes aibólla toiyar asé dé óileyo Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu dók edde kemor zimmadar ókkole osá diyé dé emozin wafes nuaiyédde buli Luke Wenji Dr. Win Myint Aye 29 tarík Ogost 2019 ot RFA r hóborot hoiyé dé asé. 22 tarík Ogost 2019 ot Bormar hókumote refugee gosíbolla toiyar asé hoi repatriation or karwai goilleyó ekzonó Rohingya ókkol wafes nuaiyé dé yíanot parliamentot uiththé dé ére hóbor ola ókkoloré hoiyé dé asé. Aró Bangladec ar Bormar hókumot mili sóiyi wafes zaibolla monca asé dé Rohingya ókkoloré Bormar hókumote gosíbolla toiyar táileyó Rohingya refugee ókkol zulumot foribó dé hálot loi dhor loi ekzonó wafes no za dé endilla Bangladecór Foreign Minister Abdul Momene Bangladecót asóra tokiyót loiyé dé Rohingya refugee ókkolor ripatriéconot Bangladecór hókumotor torfóttu bola zuri gorí wafes nurai dibolla karwai nogorédde endilla Rohingya rifuzi ókkol voluntary hoóde nizor issá maik wafes zaibor hók asé dé e mozin 22 tarík Ogost 2019-ot Bangladecór hókumotor eçahottún toiyar táki tazarat goijjíl dé yó asé bóli hoiyé. Ar Rohingya rifuzi ókkol ekzonó wafes no aiyé dé yíanot duniyair insáni hókor dhái ókkole dec bidece Bormar hókumote karwai sóiyi gorí no aiyé dé yíanot hosúri dedde endilla Maungdor 2 lombor Karraing Óucóremu Yetuye VOA-t hoiyé dé ere rifuzi ókkolor bútore tin dhoilla dhái asé bóli, ek dhoilla bilkúl Bormar uzu wafes zaibolla toiyar nái. Arekkán decór uzu zai assára tokiyot loibolla kucíc gorédde dhái ar uggúa ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr fúañti hosúrit mazé asé dé ítarar bútottún óit fare hoói, ar uggúa dhái Bormar uzu wafes aibólla saádde óileyo ítarar dóñk diya dhore wafes no aiyé dé dhái ókkol óit fare hoói antas gorí Arakan Rohingya Salvation Armyr uore elzam lagai Bangladecót asé dé Rohingya rifuzi ókkol nizor issá maik wafes no zaibólla ek ek hóbor ókkolot zanail dé óileyo Bormar hókumote jútha gorí VOA-t hoiyé dé endilla Arkanot mazé aij foijjonto larái fosad zulum ókkol soledde ere Rohingya ókkol wafes gile zane fúrai zaiboi hoói dhorot asé dé yíanoré yó hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Arkanor Busidong elahat mazé Mog bagi AA edde Bormar zalem military loi binna 11 baze lóti cúru gorí asórottor 4 baze foijjonto larái fosad ókkol sollil dé asé bóli decóitta ókkole RFA-t hóbor zanaiyé. Larái fosad soille dé ere Bormar zalem military torfóttu launcher bum ókkol maijje dé ere Uyentar farat mazé gór tinnanot foriyóre zoli giyói dé endilla Sante Brangor farat asé dé Rohingya maiyafua duwáiyo zohóm faiyé, atorafor farailla ókkol fara eri zargói dé asé. Zetóto Arkanot mazé larái fosad zulum ókkol bec ódde endilla Arkanot edde Chin State-ot larái zulumor mazé foijje dé IDP dukkíta ókkol insáni modot no fai dukkót asé. Ziyánore Bormar hókumotor zimmadar ókkol bajet homi giyói dé ítara Doktor Win Myint ye 29 tarík Ogost 2019-or parliament mocuwarat 3 mace ekbaror dóre hókumotor torfóttu IDP dukkíta ókkolor hañsé modot gorí zadde asé, zere thiañ aró Borma thiañ 4270 lakor uore zorurot laibó bóli hoiyé dé asé. Ek dhákottu Bormar hókumote larái zulum gorí arek dhákottu modot goríbolla hoi insáni modotolla thiañ foicá loi dukkót asé dé ítarar hañsé no foóñsai nizor fáidalla estemal gorédde yó asé bóli hóbor kessút cekayot goijjé dé endilla UN edde NGO dhái ókkole larái fosad zulum soledde ere mazé zai insáni modot di fare fán hókumotor torfóttu ezazot di aibór zorurot bóli hoiyé dé asé. Rengum State-or Dagon Myothit Seikan cóoror elahat mazé gór bára gorí tákedde Ma Khin Khin ottún WY dana 26 lakor uore lot fai bon gorí saik goijjé dé ere Mog bagi AA dhái loi taallukat asé bóli ricú diyé dé asé. Dagon Seikan cóoror elahat tákedde Ma Khin Khin edde Naing Naing Htun bái boin dini zonottún foila cúrut WY ókkol 6780 re lot fai tará dini zonore bon gorí saik goijjé dé ere Arkanot mazé WY ókkol foóñsaibolla aró asé hoi fúañti ricú diyé dé e mozin Aung Mangla gari geitor bútore asé dé Mengtata edde Lewadir gari ókkolor bútottún salar boska loi 17wa boskar bútore hóor loiyóre miyailla WY ókkol aró 10 lak faiyóre ricú mozin en cóoror elahar geitot saik goríyóre arekbar WY 7.5 lak edde Ramong bridge-or dháke Lewadir basottu saik goríyóre 7.5 lak beggúne 26 lak foijjonto WY ókkol lot faiyé dé e mozin Ma Khin Khin hoódde íbaré saik goijjérar íba 2015-ot Thailandot accíl dé yá óite Mog bagir AA dháir zimmadare WY áñçai di thiañ faibo dé lalsi diyóre yar ageyó fañsbar WY ókkol áñçai dil dé asé bóli fulicor hóborot leikké dé asé. Ma Khin Khin Mog bagir dhái AA loi taallukat asé hoi ricú dileyó Mog bagi AA dháir hoibór zimmadar Kaintukkaiye yar age 3 bosór bosór age óite AA dhail loiyóre tallukat siri felaiyé dé emozin AA ttú nelai diyé dé asé hoi ettorfiya elzam lagar hoi hoódde asé. Arkanot WY ókkol gorí larái fosad ókkol zulum ókkol soledde endilla Bormar hókumotor zimmadar ókkolo nize baze gorédde asé buli kessú hóbor ókkolot cekayet gorí lekí diyó asé.